Mei lu ti thu, ai kathei kahu lat na mak khe ni, arana rui na sw ni twna ken ai thuanc kumei lat thu na mak khe, Kaisan Thungc tu, ta, Zai Zangnu, lu suanmei ni, Zai Zangnu, kamei rui ken suan cham wina nang khat tuang. Tiki ai na mei lu hei la pat dat kan the nam ta le ki sa tuang ni na. Samei ganv, hei lu lou tei khou mei lu lou the tat tuang de ta kata album tei, nang kha phang ma tuang thu, producer nunc phang ma tuang thu, azam compose loumei nunc di thu, ai nam tow mak khe na, na tang khou replace sw dat ngam khang, masei kasak thu, kasatloumei gay pung e de, gay pung e de sa. Hei di thi ne, ai sa bammei kamei kum sa moi moi di ni ni. Hei di the, bukan kumei, na zauc kum ta, apanty e, gana bam o. Hello, mei guaymei na ta asei Chung and Chung Television zaucna bammei guay ta reymei khou chang thuan riu e. Kumna asei ni gay tuang gay kanmei guest akhat phungna guangna the, twmei guay na rui thawai ta katha na ni, phuna na bammei taw, ariu na ni na bammei ni, kai tuang chakhwang swmei oja, Lantalung Golmei kumna kai tuang guest na guangna bammei oja ta welcome sw khou mei guaymei na. Ngai the kumna oja ta gay bam di ni. Okay, gay na bam de, khang the, mei guay. Kumna taw, mei guaymei na kai viewers nunc guay na ken, tabui ni lu zu kaba gay kanmei lu suan lu du rui kina taw, mai mung khou thawai tak tim cho na mei guay na ken phuna na bammei ni kumna taw, oja tuang zanc tei ken kum kaluai rui ken salou da tho, kumna kina ma pa tuang zanc kumna ni oja tuang thauram khou rui cho, samei tei ni. Thau reymei khou, viewers khou guay ta, karum, azanc thu, singmei thu, na pa ma rui na gandai ni le thuloumei zanc hei kumna Lantalung Golmei twna kum sa de. Apa zanc ni na Achungpu Golmei the, kamei Kakhulong khou kumna bam thaumei the akai hei. Ai ni kum Kakhulong khou pualoumei de. Ama rui na kai maza khou lu kamei pui kai nang khamei Kaisam Thungc, kamei Ruangmei kairuang khou rui the. Kai ngasanna nunc hei kai gamv pungu e. Ai rui luzauhna gammei kanei, tumei kathumh. Kumna kai tumei kathumh, gammei kanei, gammei khou tei ai rui na kumna leymei the. Tumei khat thu, aru khou khat thu, nailou duina. Ai tei thu, sansimei sap ta the ni, kumna kamei khou thu, kandih bam mak ka the. Hei the azam introduction samei khou ai, kai ku kaganv u tu tu na gangmei chang thu anu khou thay rou mak khe. Tei lungthaumei hei kumna Kakhulong khou rui na kum lungthauna kaganv khou tei lungthau damei tang khou kumna Dimdailong, New Checkon, Imphal khou kumna settle sw keyna lungna, lungna taw taw khou kum bam tuang the. Kumna oja tuang tampi khatni ngana zu ta samei tan kani kai viewers nunc guay kum share. Ai tampi phangmei thu nianmei the. Nianmei the samei thu kaganv tei kumna syan ni kum party mak twmei thau thu taanv dui karamna lamna san. Kumna swtan bammei ganv khou timei thu kumna kum taanv dui tingkum ai 35 ganv khou tei ai kum tampi phanglou na. Tampi phanglou the ai ngana taw, ngana thu kathumhna de. Tuna pui khat, gammei kanei. Nang tu galau tu galau ngam bam de, khat tu 12, gandaihmei tu 12 class CC Higher Secondary khou cham bammei ni. Na tuna pui tu rui na class 9 hei Kingsway English School khou cham bam e. Galau suimei tei thu galau de class 4, 3 na de. Kumna ai ni kumna tampi tei kum phangna taw thu, tampi tei duanna kumna meic gaymei pang khou rui na kumna lungthau bammei tei the. Ngai the kumna kai viewers nunc guayna thay ni bammei ni. Oja hei tabui swna taw lu suanmei hei ding tuang cho samei tei meic guayna rui kum thay nina bammei na kumna oja rui sei reveals lou kham ni. Lu hei thanna ai samei the, atuang lungning khou ai lu suanmei khat swmei twna thu ai azam lungning khou aim and object swna thu mai na. Tiki kairuang khou kum galau nunc swna galau bammei ganv khou rui na, ai hei apou bung nunc lui, puirau nunc lui na cinema zauc na duang ta tan nina si. Hindi cinema kanu kum kaganv khou tei thu peyna familiar swmei ganv ding ti cho anu guay galau bammei ganv khou tei thu. Kum tei thu anu guay thu lu hei, oja bangc khou ni kumna chamna lamna ken kummei tuang wakhan ni mak ge na. Kumna akai nunc na lu hei, takumhmei mung khou suan thau kabo twmei hei, ai thu kumna unexpectedly thay rou makna, akai kai gay khou bammei, akai cousin sister ni leikai tuang tap ta the kairuang khou bammei, kai saipi nunc khat rui na, katuang lu recording sw khang khatna nai e twna sana. Tabui khou cho tei radio khou suang kang e twna sa le ni. Ai by the time ai mei ganv khou tei thu class 8, 9 kummei na di da. Khoutei kumna khat kathei tei kumna lei suanlou kanina. Mei suanloumei tang khou tei ai na kumna All India Radio ruina ken, ai apply swlou dat thena, matuang khat ruina vocal test sw khang twna. Kumna mei vocal test swlou tamei tang khou tei thu ai hei, kumna kanu test la the, test lamei tang khou tei vocal test sw khang tei thu last first time twmei thu music lou kani gang twmei thu gyan man tamei na tiki thu mei tei ken akai lat phau namei, kai Manipuri samei pui nunc nina la de the gay dan tu. Khoutei ai ta la bammei Mizorammei pui nsi. Mizoram pui tei English ta sa tina. Nang karung tu ku tu tho sa ni studio room ku tei arana bang khwan tina si ai khou ha si tu ku tina tei bang tu tu black de pura full black. Only vocal na tei chu tei kamei ni kakhwan na sa gang tu. Ai ni kumna la khat na sur ke akhwan na sa gang. Lu sw zauc san sw, lu sw nu hei dina kamei twna. Howna mi de, kakat si howna mi anei na nia. Kumna arana de lu sw ni sw de te. Kum ai lei bam de. Nang loi tha, ai sw loi te. Sw da ro sa te tina. Sw da ro sa te te, ai khou repeat, aza mei ru te sw kai te te. Kumna sw kai te mi tang tu. Okay, fine. You may out sa ta, pat thena, pat tamei tang de kanu na khang chithi khat ti ka ngin ni. Chithi khat ti kanu All India Radio Imphal na kum sa ki, you have been selected, your voice has been suitable for the recording sa ni. Atuang voice is suitable oi the twna kanu program ti gang pan the sa ni. Mei tang khou ai lu hei kum how thau ni tiki tau ai na ding de kamei zam karam hei. Kumna radio khou ruina ai na lu hei kum how thau e. Tiki ai na bai baimei tuang album khou kumna kasak lu swlou the. Swlouna tuang kum lu kanei kathumh padeih mu dau kum swan keina kumna bammei ganv khou hei, akai khou hei market hei mak gang twmei thu. Market hei mak twmei thu, production nunc ha, producer sap ta ni, products rou nimei nunc hei mak kena lau gang twna samei thu, lu ka phungc patlou the, kanu guayna phungc patlou the, mei tei generate sw dat khang tei mak twmei thu. Kumna once pakamei se kanu hei kum donate sw kum ting dina. Kum twmei thu, kanu hei ri bai baimei production phungc pat dat khang mak tu. Kum twmei thu mei tei khat one causes maram khat nai ka the khou twra. Sa nu phungc pat dat khang mak twmei thu, anu ken phungc patlou nimei se phu ta thang ni ni. Kumna anu rui ken bai baimei kasak tu request ta lena, thau kummei sanction mei nunc, officer nunc kasak thu request e. Lu kummei kummei kasak swan khang lam khang kumna products produce rou lam rou kum samei ganv khou kanu zauc khou kum sa rou ki kum peyna initiative la rou mamei tei ni. Kummei nunc gangmei khou na home support khou ruina kai tu mak gangmei lai ra. Kai ka lu ka swan the ni mei tabui sa ka sw pat the samei ganv khou, na hei lu tu rui tu kum tu nin sw ni nang khou na zam lai khou na zam panty khou tu kum lungcthau hang sw ni tau ganv khou khou Imphal khou Manipur khou howmei ru khatna ruina tabui nang khat swna lung ngam nina tuni samei tuang question nunc kummei gangmei question tei gang e ra tam ta nimei tuang la bam nuh ma tuang ni. Kum tei neih khatna sa roumei tei thu kaimei tei kum continuously kum gang bam khou kumna production phang makmei kummei gangmei tei re. Khou tu public tuang support gay gangmei lu rong kang ta na tuang nu tei nu gay hei hei tei kum swan gay e. How ai kata karam de rui de tu sa rou du. Tiki financially support sw nimei tu mak dat. Kum akai rana ken sian tei financially sound oimei kaikhunc ni chai tei tu phungc patna lamna mani mang khou tu twna sin popularity khang na sin swan bam nuh tu. Kummei nunc tei ken mak twmei thu ni. Kum tei ken ai ken drawback tei kum han gang tuang de, kum drawback tei han kit han kit gang. Kumna kai katuang poverty line khou ken bam twmei ding thu focus tei thuina tei ti ngam mak kina kumna ai rui na tu kai tei na. Kumna ding dat katuang de pari khou tu thanmei khou tu hei ti de ai rui ding kamei tuang pari tei kumna background tu hei ti the. Ngam tu na khou kaikhunc na ken phou bam ni na ken. Ngam tu kai kai nunc za tei sa tu sa tha singer nunc nei tina tu masei nunc nei tina look down tu sa sw sw rou tina ni pang ni kumna. Kumna tau hei, oja hei how thau lu kum radio khou first swan lei kan sai ni kumna oja tuang family background khou ni kummei lu mui gangmei kan nai bo nam tei oja na ke inspire lou kummei kan ni kummei kan. Family background khou ai ta puanmei apa hei ni kamei Government of India zam Song and Drama Division zam artist dina kamei hei. Kamei drama artist ken de, ki singer ken de na, department khou tei. Kumna kanu guay thu every tour ta la ki kanu gana publicity sw ta rui na. Hei tau Information and Broadcasting sa bammei kanu line khatna dina, Song and Drama Division le, Film Industry of India re, Hei information broadcasting line kanu guay, hei Doordarshan Kendra Imphal, All India Radio, mei hei kanu guay ministry khatna bang khou bam tuang na, kamei na Song and Drama Division khou bam tuang na. Kumna na Song and Drama kamei na Assistant Director phou phunglou du e mata khat kamei ni, pa hei. Kumna kai khou tu kum instrument kanu phungc gang na, drum set kanu phungc gang, guitar kanu phungc ganglou, kumna zauc nung practice sw bammei kanu drama kum tei how tu how gang na. Kumna kamei lu suanmei tu ai how gang mak tuang. Radio khou tu sw ni sam tu chu tu chu da tuang. Ti kalau tu kalau di da ni. Kumna chu gang na, kumna chu gang mak tu chu tu. Asna ba tei kum lu suan chuimei e, kum sw gangmei e, kum guitar ni khang chui tu kum na. Ti katuang tei follow swna ai ni inspire swmei thun uaymei tuang akhou ha. Hei ti thu mak tuang akhou ha. Akhou tu kasi mak tu tuang. Kumna kamei tu guitar kanu khang thay, drum kanu khang thay na lam sw tu tu ni. Ai tu kasi khang thaymei na kasi na. Kummei khang tu akhou knowledge mak tu tuang ni. Kumna lu ai kara dau sa kamei ta. Ai tu singer uaymei samei tuang lungning ke mai sa pra. Kummei di da ai tu kum taanv khat kummei ta laki ai tu kai khat swmei samei wakhan di di na azang wakhan khou. Kumna ai tu hei tu kummei thu mak ge, azang wakhan khou tu, kumna pa thu, kamei khou thu artist khou rui kumna gangmei background khou hei ti the, taw sa bam khou. Taw hei radio khou suan ta kummei ta, mei tei tabui lu tu samei tei ni. Radio khou suanmei ta, atuang azam nang khat swna thu, program swna thu gangmei ni, kahu ta kanu guay zam lu khat, kanu zam program khou ta, lizau ro, solo sana suan tu tuang di, mei ti thu kanu zam lu phungc patmei lu di na ni kanu rui taw, kairuang khou bammei sister khat samei ta, katuang ta lizau ta roumei di, tiki akhang program tii gangna, akhang program tii gangna, ai rui suan thaumei ganv khou thu, ai nang khat recording nang khat sw tan the. Kin tuang album khat pat tan the. Meic ganv khou pat tan the, meic ganv khou tei kumna, mei tam lu tei ni ai rui kum swlou e. Kai, Rina o Rina kum samei lu. Ei, nang kazauhmei panty khou ningnimei ge samei kummei tini. Hei tei radio khou tu hei tei kum recording swlou kani na. Hei tang tu khou, tiki radio ke one of the ai rui nungui, ai rui ke back, drawback ta kamei tu kra ai taw ningtowmei gal gang the. Radio program khou hei, anu guay tu ti hei, B class khou na. Anu guay hei B class category khou anu hei radio, All India Radio approved artist ni na. Mei khou hei akai khou tu, kawi program sa the ni radio khou tu. Kawi program khou hei anu guay program hei at least tingkum kakhou khat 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 tu tinuhmei cham chance tu nai na pa. Ti mei hei anu guay khang hei tingkum khat khou nam sing kanei khou sin tii gang mak tuang. Tatna sa pa tei honestly ni, tii gang makmei anu rui na kum daw thaymei kasa kummei. Khou na kum tiimei kummei, anu kum sauru gang tuang ni. Lani di ga gana ta la ke request sw rui ke, ai lu swlou nimei khang program tiu twna request swmei kummei zam system tu gang tuang anu guay khou. Kum tu, masei tu demand tu kum nai gang tuang anu zanc hei. Kum ke demand nai gang e sai tu, kanu ke program tiu sa ba, tii gang e sai tu anu ken lu hei kathan kathan. Anu ke arrange sw gangmei ti khang tei. Anu ken karam tan gang puni sa pa. Mei kummei tu supporting ke mak ke ni radio na tu rui ken. Kum gang timei tu upai mak ke ni tiki ai nina struggle sw rangna Manipur khou Doordarshan Kendra han kummei tang khou Rongmei zam picturization khatna tiu twna ai nei ta rui na. Mei khou ki kungsaimei dina sin bammei ke. Kungsaimei bu khou kakai tu quarter three san kakai tu ta the. Ai request se kamei ke thay kum thay mak kum na pai ra ke. Ti Manipur Doordarshan khou ba samei tu Doordarshan Kendra samei central zam umbrella khou bam tu ding tu any from any other state khou rui gangna kanu khou tu ta ta nu ni sini. Kum de mei tu na tat the, ta nai request swlou the, kai the zauc khou ni. Nsana kamei na kasiamhlou the, program hei ka program khat tii ganglou the. Tii ganglouna 5 minutes na program de. Only 5 minutes na program, mei ta picturization sw gang twna ni. 5 minutes na mei Kabui modern song twna ni. Khat tii ganglou e che. Mei ti khat ta Doordarshan khou ke ai recording sw swlou e na. Mei tei swlou e, kanu guayna picturize sw. Mei ganv khou tu thu, peyna swchui hakna swlou e twna ning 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 e. Akai Rongmei masen ke namei na, kungsaimei dina kamei ta. Ti kamei rui na tabui swlou sam kang khou kamei kazam, kanu department tuang gari phungc pat the, camera phungc pat the ni kanu guay rui. Tu ta kei Khuman Lampak na tu ta the, nang ai ta sa the, nang masei kanei kathumh tu phungc patlou, na zam background nang khat sw khang na ka phungc pat thu, phungc pat the. Pung pan e, expenditure kanu keng kanu kum sw tu tu ngam kadi. Kanu khou ai kai rui na siki kapou tingna tu saroumei. Kumna picture rai swna album sa za di ni, hei tika tu kanu guay na. Kazam la khou Doordarshan khou mei tika tu cover sw kan si. Hei tina di the, taw baihmei thu, theiduakmei thu, nai thuimei picturization khou, Doordarshan khou picture khat tu swrou. Kai zatmei tei machuang thau khang ni, za ra karam gangmei ta, sa ni. Kumna taw hei, za na kin sa rou the, thau rei khou rui ta thu, mi tuang music tuang line hei ngui, tu ngui gang mak ge, na sa ka dim ki taw, mi tuang line khou gangmei ha, mi tuang field khou gangmei hei, oja tuang lungning khou tabui khat lou khou rui na ni, kum gang ka tuang tu samei ta ni sa lou. Akhou first khou mei hei, Karan Gui sana sai, anu, tinamei the. Kamei rui album phung palou reymei the, anu guay ta the introduce roumei the, lu khou sai ti thu. Anu rui chu gangmei thu theidaw. Pou Zengam chu gang ti ni, lu suan the. Arui ke, kai sister Roma kanu. Ana nai tu lung tu lung ka di tiki. Lu zung, bam khou thu, sai Roma kanu, anu chung advance o na. Kanu bang damei di na, anu rui lu khou gang damei thu. Kanu thu program kanu ta bammei di thi ta. Gang di thu, kanu tu bang khou thu, kumna anu guay thu, kumna. Na ka sw gang tuang de, tiki anu guay rui na, khou tei, kamei rui na phung patlou khou tu. Kamei rui kazam production khat swna phung patlou khou tu. Khou tei, lu tei khat, kamei rui tiiloumei lu tei ai swlou ka thina. Swlou ka khou tei rui na, sangaymei sap ta di ni ravgay bang tei. Ai swlou kamei lu tei, very popular sw ta gan tuang di ta. Kumna radio khou thay ni, mei lu tei sin. Kongsaimei nunc ken, copy suina mei lu tei. Kanu rui tigangmei lu de mei tiki. Taw hei lu di thu, hei taw Karan Gui samei ta. Kamei rui na kazam production ni kin twna sai na, generation sa pa. Kai tuang lat khou kin twna ni, kamei audio cassette phung pat lena. Phung patmei azam first, ai rui lu swleimei the audio cassette khou, mei kin khou. Kumna o Rina, o Rina twna sa kamei tei, mei tei kumna pura kumna hit swna ta gan tuang e na mei lu tei. Kumna kabam khou tei, mei lu ti thu, ai kathei kahu lat na mak khe ni, arana rui na swan ni twna ken ai thuanc kumei lat thu na mak khe. Tiki ai rui kumna swan bam pung sa mak khe ai ken ningloumei na ni. Tiki by luck khou rui na ai mei lu tei swlou khou rui na azan familiar pray ni oi kani na. Mei hei, even Ukhrul thu pou swan bammei na, Ukhrul thu pou pat bammei na mei lu hei. Akai Rongmei lu hei. Ukhrul thu pat bam khou ni na. Ai khe, Toloi samei lam khou tat khang ta tam kang Ukhrul gulou du na. Ukhrul mei ganv khou hei video cassette tanamei ganv khou na, video kapna, video cinema zauhnamei ganv ni na. Video parlour khou hei. Azam lu hei padai pat bam nung ni na. Ai gang gang. Ai tu mei dang di gang ding thine. Sidi kari zat ki isei no dai than di na. Ai kari zat ki isei no. As kabui ki ne se, yam phau ni nungai bani. Nungai bani, ta nungai bani. As kanu kari na samei tu thai di na, masei ani jam tu. Baimei tu, baimei tu, baimei da kang tu kanu thaymei na. Rina, oh Rina, re di na di na thai bam mei. Kanu as yam nungai bani, as music ki nungai hak kani na mei zam nu tu. Ai ta, Pou Zengam ni suru tuang ni na. Mei lu tei ai kum dam kang o. Akai, nang thaba na thu sim ni, akai chi, ai kan sap chamei thu thaymei na. Khat uchiwa sa tei ni, na thumei nunc tuang lu e twna khat thu sa khat khat lina mei tei. Gandai khat zam lu e sai, mei ganv khou ti thu, ai rui suan kumna sw suanmei na. Anu rui recompose sw pat tei na kanu lu la rui ki sw tei, mei na, ti thu samei tu sw e. Aber Singh na sa bo. Ai, mei zan ti tu anu tu, anu khou tu sa rou mak khe na. Producer nunc le thu. Ti kanu rui kum sw ki anu rui recompose sw tu tuang e twna tu sai. Kanu, mei kazam lu ti thu zang e sai slow oi mai dai. Kumna anu khou rui na hit swna kumna kum modern lang kha swna thu kamei na phung patlou tu tuang. Kumna ai na kazanc swloumei lu tei akhang tiiloumei na sangayna ai na kum swna mei tei familiar oi hak na kum khou tei rui na azan e ta kan tuang e na. Rina o Rina khou ta kanmei ha. Khou tei rui azan kum tak the hei tang khou, nang kazauhmei panty khou gang damei tang tei kum mathang mathang kum zan e kum nai khe nai khe tang khou, tau si. Kaisan thung dam. Ta Zai Zangnu, lu suanmei ni. Zai Zangnu, kamei rui keng suan cham wina nang khat tuang. Hei tei rui na kai Dimdailou khou bammei Pou Budung Gay tuang production bang khou. Kamei na, Ringpan twna kanu audio cassette tuang khat form sw e, kamei rui na yung paan samei album zanc khat. Mei khou tei ai lu kanei kathumh khat swlou tei rina. Ai lu kanei kathumh swlou, khou tei swloumei zam lu nunc ni the, khou tei ken ka Hindustani oi da tuang hei tu ni. Hindustani mak khun sin. Khou tei na familiar swna tat dat kamei twna, kasim swna tat bammei samei lu de khou tei tat dat tina. Khou tei kum mathang mathang tei kum dak dak stage tei tingkum kanei kathumh tang khou tei dak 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 tei kum gang kum tei kum familiar tei kumna. He na ta kan dung di da khou tei nai na kum bai bai. Then ke khou tei kum ai swan kan the twna kakhan thau kan nina. Kakhan thau na mei kana mak ke masei ri ke ai tei ke kum sa bam the. Swan ni swlou ri ra ka the ni. Mei tei familiar ni nai ka tina, familiarity ke. Kum ta ai kumna swan kamei gay the, khou tei swan gang how tuang na. Ke kara khou, kara back, drawback sa nai kamei tei. Khou tei na ai tei the. Maan the twna phu tuang na masei. Kumna atau how khou kazanc, mei zam lu swlou khou rui na kazanc tat kamei ta za tang ni, kumna mi lu tei. Kum kasat na ni kai viewers nunc guay khang. Tina swlou khang. First rina, kin rina, rina, rina the ni, khat rina, kasim chuna ding the. Kum de kina, third khou rina, ai tau, nazam zianmei mai rina samei tei, kasam tuang, lu reymei pun samei tuang drama tuang ina, ai ta. Na tau, kai, tuang kin khou zam di tu, ai katumei tuang the, rina, oh rina, ai rui zianmei rina, rina, oh rina, ai rui zianmei rina. Hei tei first, ai popular oi chuimei thina, ka adam live khou. Second khou, Hindustani khou gang dam kang khou kara tuang, Pou Padung Gaidan Production de. Kasim swna tat bammei twna hei ni how gay the. Phut nimei zauc kum phungna tat bammei ni kazi the. Hei khang sung how gay liangmei akhatna thunai bam e. Hei khang sung how gay liangmei akhatna thunai bam e. Nang anei baanv guay lana tatmei na kazi chu e, tatmei na kazi chu e. Hei tina Hindustani zam, kai, Ringpan group zam the, tang khou, kai, kasam tuang, Kabui Youth Union tuang charity drama show khat sw khou tei, na playback singer show ta gang request swna. Ai, ken swlou ka di, ken kai tei tei. Ana nei, sai, langkha, sapi sa kang ni tei, ke, kai sister Roma rui anei duet sw swan zang tung na. Hei ru tei, nanu ken chu bam ni, chu bam ni tu thay ni du. Hei, Hindustani tung de, hei di ken. Nazam zianmei mai rui na, lam mai rui kau kumna, nazam zianmei mai rui na, lam mai rui kau kumna, chang gang the alung hei. Hei tei, ana nei daunamei, swmei ru the, mei nunc tang khou, khat, album kanu kin nam thu nam kani ta, ai khat nai ta, azan familiar sw kamei. Last, azam, masei rui na kahaw chui kamei lu thu, Bukan Kumei twna hei tei rui na, lang kai zam lu the. Doctor Ngam Kai Production ni, kanow tei rui na lu, kra ai na, ai ta lu radio khou tiswan lei kani samei kai ta, hei kai family di the, ta sai pi khat samei ta, Kairong, Kairong khou bam chammei. Kamei Rosita khang kau e, kamei rui na, kamei ken ka album khatna si memory khang phung pat ni sana. Bai tu kau ke nang ta kau ni nang ke lu khatna khatni tu swlou. Nu de, swan di khou sana. Hei lu tau Bukan Kumei. Hei di thu, masei kasa rui na, lu kang i ganglou tuang, i rut, i rak, sam ta ti sam tina i rou ke bam e. Ai na khoi thau tar ke, ai na kasien na duan pa dar ke, arana compose sw tuang di, hei di thu. Ai, hei gang di thu lu hei kasa deng na gang tina kumna compose sw bam nunc kanu how gang tina ni. O, kum sw the samei tei thay na, ai kasa compose kum sw din si za. Mei kum zaumei twna ai sw zau tuang ni na. Hei tau Bukan Kumei samei ta. Hei ken kakai album zan ni na du na bam kanmei twna sw sai. Tiki ai na mei ru hei la pat da kan the nam ta le ki sa tuang ni na. Sam gang, hei lu lou de khou mei ru lou the tat pung de ta, album tei tat pung de twna hei tei kamei ka ai ga the lou ru khou twna. Ai rui thu baihmei album tina market sw tan nimei masei nunc bam tei lou khang twna thu lou tuang ni na mei lu tui. Si kakhang tei kumna namlou thu sa the kakhang tei kum recording ta kani kazam album khou tei. Nai tei na. Taw ken kum thuan thu sana bang tuang de sa ta bu kan kummei tei ni. Ai rui swn thau mak de thu. Ei pung Zangam rui na music tu dolou e. Kazanc ni ta hak mei lu hei bu kan kummei tham ni. Sa swlou ra ni a viewers nunc guay na. Ai swlou ni ka. Bu kan kummei na zauc kum ta apanty e gana bam o. Bu kan kummei na zauc kum ta apanty e gana bam o. Ei ti te, taw. Kumna, lu tham tu za tuang khwan hei kum gaymei khat nai bam kina taw hei kum backslide sw bammei ni. Ti sw ni ma tuang kai viewers nunc guay na ke ni sw ni ma khang ni kum khat mak khwan e tiki taw hei za na taw backslide sw ka the ni. Kum bam khwan si ken gang da han khang tana kakhan bam dai na mi tei tu kummei wakhal khou nai bam samei tiki ni. Ai khat lak thu gang thu gang gut na mei twna cha zam plan khou thu nai bammei. Timei plan khou akhou gang ta gut na mei tuang plan nai kamei hei, akhou hei inspiration sa ta the ni, akhou support sw kamei, ai rui la bammei kaipui ha, kamei peyna akhou support sw na, tawmei zam music lu matang khou ai. Kumna kamei na azam nang kaphau sin, nai khou show sw khou sa na. Kumna ka ai, apum ke nungaimei ta thow kai thre, kai family condition le lam le twna ai ke avoid swna kum bam no. Kumna kamei mei kummei kang sw ni kum zai thu kamei ta, kamei syan na pakei ready tina kamei sw bam ya. Ta ready di tina kamei pakei rom te, sw du sw khou sa bam tina kamei khou thu. Te ai na kumna drawback sa kum bam tini some situation ni kum zauc bam tuang ni. Ganv hei ai ke lang khat sw kan tuang na COVID ganv khou tui na, khou tui na, wakhan ta han kei dat ka the. Hei tang nu li deng gu dat ka the, dui direct continuous azu zu kai kummei ni. Khou tu, kumna mei ruk ta ai kai ni sw pat sw hut bam dat the, lung lung ma tuang thu. Kai sw khang kumna tum pat kuni kum sw bam khou tui na. Ai kumna ni bam tin di the. Ti ai ti gang thu, ai khalak thu gang pan ni. I will come back. Kumna mei guayna khwan chamlou ti khou ni, kai tuang chakhwang swmei oja nang talou suaimei na gang da han puni tu e, kumna kakhwan gaymei tei phungc rui ki dat ni. Kumna bini gay, kumna taw oja rui na how thau rap khou rui na lu azu duai compose loumei ka kum nai katha samei ti kani. Ai compose swloumei thu, kathumh padeih thu nai, nai ti, ai thu gay thu baihmei zam lu rana sw nina. Samei thu ai composer thu swmei na. Kumna ai writer ni swmei tiki thu baihmei zam lu kum gangmei kang khou rana sw tuang de tiki ai rui imei kum ki ai rui compose swloumei kasa khou thu nai ni. Hei ta kathumh padeih ni de ai rui swmei khou thu tiki ai nang ka phang ma tuang thu producer nunc phang ma tuang thu azam compose swloumei nunc di thu ai nam tow mak khe na. Na taw kara samei bukan kummei samei tina tina ai rui compose swmei nam towmei samei baihmei thu kanu tuang i kangmei lu, kanu rui donloumei lu, ngumei rana di na. Hi tu hilou na bam, nai thu nai bam. Nai di kasak thu kum nai una preserve tu sw bam di nai. Kumna kara oja na ke lu kasa swmei thu sa sarou te nai thup ni. Kumna lu azu duai thu kum swan na swlou ta samei ti kani salou kham. Ai round about 15 to 20 lungc khou thu swan khang the. Ai specific chap chamei thu ai kau sw ngam khe. Ram thu album hei charuk chanei dau thina ai di zauc kummei ha. Riki, drama zam khou swan kummei, khou radio khou compose swan kummei nunc tre the thu. Gay thu gay thuimei, sui du gay kummei, mei ra thu bam khang round about 20 du gay thu bam khang ning ni. Kumna du, taw, nang khat tuang si. Patriotic khou, nungaimei ru khat sa ta the. Kai Rongmei khang sa ni ni, Zeliangrongmei khang sa ni ni ni. Mei tei khat thu ai swan tow e, mei tei Ringpan group khou bam khou swlou du tuang e. Kummei lu cha cha. Patriotic. Tingpu leng sw nang kai ham da. Kai ma khou rui popat kani. Agu le alang, agu le alang, agu le alang, tingpu leng sw nang kai, kai ma khou rui popat kani. Agu le alang, agu le alang, agu le alang. Ni. Mi lu hei, masei na king kingmei ganv khou, lungning zianmei khat, khat ni kumna king bo hei e, kanu rui na i na, oja nunc guay pulap sw ki swan tuang di na, mi tei thu oja nunc pulap hi tuang cham. Hei, Tau tingpu leng sw nang kai lu hei, o Paduang Gay Kamson le i tuang na. Kum ki compose swmei rui na, taimei Sagolsem Tijendra Singh. Hei meic chak zam lu composer, kamei katu lu swmei pham de Tijendra twna Manipur khou kazan taimei ni the. Kamei rui compose sw tuang e. Compose sw kang khou mei hei patriotic twmei thu kai hei, time khou sa the leibak ningbei sei. Kai ni, kai freedom movement kummei na mei the da, kai khang, katu thaumei lu kummei khat swna ni. Mei hei patriotic swna kai kamei rui pukpat khou tei group swna chu tiswan ni na. Group swna song tei male voice tei ananei na oi tu. Khat tei taimei oi tu. Taimei sam Oja Tijendra oi tu ni. Kamei thu oi tu. Kamei thu akhou sa tina. Azan hei ai the, nang ta lung sa mung se. Baihmei familiar swna kum zan tu ai tei Candy, Candy tw kum kau nai na mei kai nunc na. Kumna ai kai le kai ni Candy kum kau de. Ta hei rau Ruprak party nunc le kai ai tu kum Candy kau di na. Kum Candy nang naron ni na, nang na microphone sida face ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗ backup ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯀꯩꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯔꯦ kum son sam na. Mei ta, female voice tin de na, Saizangnu. Saizangnu kha le zauc the, Keisam Thong kha na, Sai Sarita kha le zauc the, ai ni, tumei khat kanei thu, kum, karam, leikai khou ni sam kairoumei kum khat kanei thu kau gang na thu, tumei voice khang thu sa thu haplou tuang na. Sam group gaymei khwan tihowmei thu nungaimei sa na ni, gamei thu ananei rana tak the khou ta. Male voice hei oja tuang sa pani. King kai na hak na king bammei mi. Hei te, ai kra sa nu kai pari lau ni sa bam ni di. Delhi tu chammei na nunc kanu thaymei khe, babai cham na mei. Kai tuang anthem swna ni Zeliangrong tuang. Anthem swna mei tu lou khou twna pau sina kum sana swan kamei ni azu zu nai ka thena. Kumna mei khou tei, literature tu lat tei peyna nungai ka tuang na, ai kin mei hei kum gang pung sam ta thay roumei de, recording sw bammei ganv khou mei tuang lu tuang kaba hei ai khat sin thaymei na. Recording sw bam ganv khou lu tuang kaba khat thaymei, kaba ni zauc roumei anu guay, lukang ti thu kum pha khang thu kum swanna thu kum swan bam recording tu sw bam di ni. Ti kumna pha bung mei lu hei sam ke ningmei na. Tiki lukang ti ni ai thaymei, tiki lukang ti kai history thei dou pari re. Kariang nai hakmei kai pukthau pukte khou rui na lungthaumei tuang pari bang khou ni na mei ta. Tingpuk liang sw nang kai khou kai thaumei ti sa pani. Lukang khou kai i rou bammei nunc ta. Verse khou kakai bammei nunc tei zauc ti. Nanu ke nu taw khang tina ni. Agule alang, agule alang, mei ring, pui dui swna, luang puat khou ni, sam ta, masei ring khang, kai ring, meipui dui pu swna, luang pu bang khou ni sa tuang na, mei tu khou tei pa tu pa zang na, kai ling gang tuang ni sa pa zira kai mi sei, kai tuang, zati hei. Kum twna thu, mei tei, peyna kai tuang lungthaumei rek, ring peyna naimei. Lukang na, kum tu lu gon di ken, mei ru tei recording sw khou music kasem khou si ni na, Ruprak party kin kaba pa le na. Hei tei kai nang kamei nunc khat swmei, RR rui sini, Ruprak rui na music sw na hei ta. Kum nunc kai, Senmu samei tei, how thau mak khou, Senmu tuang kazummei tuang kakhwan tei lou tuang na, Senmu kazum chang kang thu kakhwan tei pat ngam mak tuang. Kumna baihmei kanu instrument khat sw rui, luimei khat, kai dualou rui ki ni. Senmu kazum kan how thau mak khou sin. Dong, twna ka swna, mei lungning khou thrilling khat tiswmei khat nai tuang na. Kum swna mei ru tei, ai na, mei ru hei nu gay kani twna sa reymei hei, thau rui sa rey bo tiki, akai Rongmei kara khou, Rongmei rui sa rey mana, Assamese meipu khat rui sa rey na khou khou. Dilip Barua twna ni. Hei ta, kamei rui na khou, as, mei ru hei nu gay, nam ru tu. Ai lu recording sw gang sang tu, nu mi rang mei la kan tuang na. Tiu sw nu so. Ai pat kamei, ai pat bammei ta kamei sw rou bi za di da. Neighboring oi timei thu. As, ta zam nu tei mei tei thou kai the tu. Anu suanmei lu, ai nu mei sa na ni, kakhang khat tiu da. Kamei khat lu kani na. Lu rou kamei kum lu ke. Tawmei mei agu le, baihmei atha tu kamei khat chin thaymei, lukang ni khat chin thaymei, kamei thaymei zam agu le alang, samei tei tin tin kamei thay bammei. Kamei thay bam ka, as, agu le, mei matang gang the, di the kamei, agu le alang kum swan pan the. Kamei mei matang ta. Kana khou tei ka, as, kamei lukang hak mi za chini, azang lo kan ka tu kum khat si ganloumei de. Ganloumei kum khatlou, last khou kai khou pa sport rim ganv khou ken kai, Na nunc le ke song competition swna um za di na. Kum gang ta adang gang na Poumai ru tei sw ni sa. Ai, hei tu group song de, hei ti ti kum de. Ai, instrument tu kum se. Instrument kas lou tu mei hei di na kanu gay ra. Instrument lou ma tu kum se. Ga te idea hong te. Instrument kat si lou nang te. Akai lang khou ngai yang sinswmei khuang te. Khat na hei ti ni sinsw khou tu ni. Sam tu lu tu pey ni instrument lou ge kaban ai thuy mak ge na ni. Kumna hei ti khuang te na lou ki. Hei ti khuang te na khat na dum, dum na bai rui ki. Makamei guay rui lung khat na swna, bang ngammei dui ling e, agu le alang. Twna ai kum dinclou rui ki. Kanu guay tei the kumna. Tiswlou de. Second ta kei, second ta. Par khou tu ta kei instrument nu ka mak twmei tu. Kumna second khou tu kanu lana gang the, ka second khou tu lana gang na. Hei ti the, ta, ni khou. Ai rui na, kumna sa khou, saru gangmei lu rong khou ni. Lu king gangmei ganv khou ni, taw hei lu hei, kabah tu thaymei ta bam khou, second, chu rem guatmei hei, chu han na nimei nai ra di. Khat, nu dat ni, nu dat ni, khat ning tu kumna ti na, kumna, ataw, asei nei, kumna, thay dari ni oja khou rui na, ken kabah ta gaymei, kumna, ken nai bam khou ni, samei ken ni, kumna, za ta ni, pei, dai na thang khui, kumna, sa roumei khang te ni, kumna, ataw, oja hei, gang da pan the sa the, kumna, any band kummei khou kazauh nimei, namei tei individual swna, kumna grow swmei ngui bo, tu kummei lungning kanai bam bo samei ke ni sa sa lo. Akhou hei, peyna difficulties ai peyna face sw tan ni, kummei lu zam maram khou. Tau, nanu guay ke Snazzy, ten samei nunc group tei. Kanu guay ke invite ta sui na. Pou gandai nunc khat kanei na kum di zau ti rau zau ni e. Ti kanu tuang lu tau tau modern tuang rock tei swan khou samei tuang labam tu na ma tuang ni. Kanu zam band tei kumna gandai khat kanei na sin kumna di zau rau na. Arimei nunc, anu tuang lu nunc ken khat kanei na sin addition sw rau sai tu tu. Lu ka program swmei ganv khou hei, kalau sin na ken zauhmei ni gandai nunc ken nu gangmei ken nai te. Kanu tuang interest khang tei ken sina kum addition swna lou ni san. No, no problem. Kum lou di khou, kanu rui na, Hotel Classic khou, lu program khou sui na. Snazzy tu. Kanu program khou swna, lu tu swmei ganv khou tei. Ai li zauh the, Roma li zauh rau tina. Kanu guay tu support sw rau dung de, anu guay thu. Mei band khou tu rui na, ai na li zauh na lead sw ni ki swmei tei samei zam labam na mei the. Band thei tei kum lei tat lou tung de, support sw rau tung de na. Anu guay thu. Support swna anu ra kum sw lou tung de. Kumna bai bam khou band khat tu sw ken, if they invite us ni, kanu invite sw thu. Ai warmly kum welcome swna ai gut ta kan di. Kumna li zauh na, kumna azam thu particular band khat bang khou, khat bang khou, kumna thu ai tatmei thu mai e. Ti ta anu guay individually, seng ni samei ganv khou, anu guay hei, radio singer di na. Radio singer, performance singer thu nam ni na, kai na. Kumna kai thu, kum tin thu, masei hei lu tei kinglou twmei tin thu, nu tow rou twmei thu, ngai ganv khou, nami tu rui na, function occasion daihmei ganv khou, kumna solo, kumna gang gangmei ni kum nai de ni ni. Kummei gangmei ganv khou thu, anu guay hei radio singer de, studio singer de, twna kai bam nuh makmei matang nai na ni. Kumna bam nuhmei matang nai tuang thu, kumna tat tatna thu, kumna kasak thu, kumna solo e. Kumna galau swna, thau bammei ganv khou, Pou Zengam kanu rui na, kanu thu Jiribam, kanu Silchar, kanu lu program ta tan ni na ni. Tiki, cassette khou anu nunc tuang lu hei kamei ni soloumei, anu guay soloumei nu tu, cassette ti tu u tu tangna tat timei thu, kakhwan ti tu lu ti tu u tu ni nu tow twmei thu. Mei ru sonmei ti gang mang dai than na naimei za ni na. Kumna akhou hei, kumna, kamei thu gangmei. Kamei di ni dong gu lo, dong gu lo, kum ni ka, kum sa, kum, not only the Silchar khou na na makmei ni. Kum Tamenglong thaymei ke, kumna, Nagaland side na tu kanu ke kum ta. Nagaland side na tu Jalukie Samziuram di tu peyna phone sw gang de. Gang lu hei ti o, ti o, ti o, twna ni, kum ti ke dau dau ti rou na. Ke dau ti rou de, ti roumei ru khou tei, maan ngam the, maan ngammei ke nai thina, kumna nam pat dat bo, anoumei sw bo, nam bo, kumna peyna gang e. Kumna sei gangmei nunc nai ke, cassette tu tiu sa, ai tat nam khang tiu de, lam nu de, ka swna phungclou, phungcloumei ke nai na ni. Kumna anu guay ai, kumna, kum ding thu, kanu lu program, kai kabuimei nunc Ruangmei nunc kadai kha gang the, the, the thu. Anu ni gang bam khang e samei lungning ting sa thu feel swmei za di na. Tiki bai chan kanu thu gang mak bam da khwan, kummei sw da. Kumna ka thu Pou Zengam ni na. Nang ta peyna demand nai the. Nang ta mak nuh kei sw tu sa na. Ai nung ba khou ta lina nang phu khou. Kumna ai thu kummei journey kummei nunc the ai thu tan maram thu twmei cho tiki ai khou e, gari tu dungmei tu allergy nai na. Gari kak dung nuhmei na ai. Kum vomit swna ni pi ba ro kak ngammei kum, kumna ngam mana exhaust swn kang bam tu lu perform swmei tu ngam tuanmei khin si. Kumna thu ai kai thu avoid sw kan ni na kum rang nang phu sw tu nang ta mak nuh mak ge sa ai nang phu ta le. Nung ba khou. Nung ba khou tat the, nung ba khou tat the, tatna kanu hall khou, kanu ticket sw bang khwan e. Ai gang gang thay. Ticket de, ticket system khou sw khwan the, anu tu hotel khou lou the, anu guay nap tu zang kum pat. Pat the lu sw pam gang kum. Packet oi ngam the sa de hall tu ni. Kumna lu swan how thau ra, lu kanei kathumh swan how thau. Chanmei kina pang twmei masei nunc chuina, kum taw dat gutmei lam. Lu swan tal kum swan tan di, swan tal pat la, anu guay pulap lung pat la, open khou kum ground. Open khou pulap swan tal tin di. Open khou sam hall ti nuh mak kina, chanmei kina, bai bak am ding na. Kum nu ta anu guay, kum tangna kamei ganv khou tei. Ai rui thay rou dumei he. Anu guay, gandai khou sai di thu, phauhmei khou sai thu, Pou Zingam ta zauc the. Khou tei Elvina king gang the, Rina king dat the, ai ning gang the ni. Khou tei, kummei hon dai tei. Thau chu khat thu li zauc tu. Hei ti king gang chu anu kum pulap packet tei pha thina. Packet tei pha the ding thu, tei hall tei. As, kum tei nung ba sui sa pi tei nung ba mei na na mak kina. Nearby khou bammei nunc kam gang tin tina. Kum dabak kam. Dabak de tha thina kumna, dabak ta anu tu thay mak kini, bak ngam bam de tha bam de, de pa khou open sw ni, open swmei tei kat thu program de, duna tamei zam program khou ta ai, tei kat sw e. Kumna ka board khou, Baigazan open air theatre khou thu, kanei ring kathumh ring thu ai perform sw e. Kanei ring kathumh ring perform swmei hei, Miss Gan Ngai ka sw bammei ganv khou ta. Khou tei perform sw ring got. Kanei rou e. Mei tang tu khou. Seiriam zam um de. Seiriam zam, music group ni khat tu nai kummei na kanu guay. Mei kate song and drama division khou tan tamei pui khat ti zauc ina Kumari twna ni. Kamei na akhou gang kau lu duna kanu zam group khou ti li zauc ro, o lu khat swan lou o, sana ai li zauc ta ro go ni. Kanu instrument sin nimei nunc tei na. Huren nunc, hei ti competition di tu. Baka selection sur ki, u Delhi tu pat kan rap za di mei ti tu. Kanu mei zam group khou ti li zauc ro, sa ai li zauc ro, tini, namphu khou gutna. Gang chamna lu khat kane. Kanu lu tu, akai tang, AIDS tuang awareness tuang lu kha li zauc mak nuhmei hei dina che, hei ti ke. Kumna hei tiki lu tiki ai rui i da khang ta tu za dina. Kumna hei i da ngam e, hei kum sw rou ta, kak tu ai mu ka the mei ta. AIDS awareness tuang thu oi ro. AIDS awareness tuang kin oi ro. Kanu guay thu kummei sw ra ki, kairong khou. Pena rural area khou gut lu gut lu ki awareness khang ta ni na. Mei khou tei kanu perform sw tu khang ni si. Kum ti ding thu anu rui di zauc rou o sana ai kum khat tu lu tu ki khut dak khut zang nai zauc na khou ga khou ta sw duan na khwang ni nam tu nam kai rou khou tei tiki selection tu phang ni sana. Selection phang ni sana ai tu tatlou ki mei ti thu tiki thu kanu guay group tu lamei lamei zauc kanu tu kanu tat ka bi za. Azauc wa kan khou thu ti baihmei thu ai ni zauc ta rou du mak khe mei thu. Kumna stage khou function khou kumna kasa tu swlou the. Hei tei live khou kasa tu, twmei ta gap tu tu peyna kum nai ka the. Na taw ai sa bam tei gang da khang tu plan sw bam e. Gang da khang nimei gaymei ni laa karumlou o. Pum gay zay gaymei tiilou o. Kandihmei khang kumna taanv ngam luai ngam khang tei ni. Hei tei blessing tina ti tei ta kahaw bammei hei. Taw kumna oja performance kum nam babaihmei kum visit sw rui ki tii ki tii thina ni. Kumna mei tii tamei pang khou hei oja ruina nungai riang kummei lungning tang rungmei kummei kanei khou bo samei ti ni kum share swlou khang. Performance khou thu, tat tat bam khou thu kum crowd tu nungai gay di da. Nungaimei khou thu nungai gay de. Singer khang swna thu crowd rui na. Crowd de, anu tuang lang kha thu reaction tu crowd de na. Crowd gay bam khou anu tuang happiness kum nai thena ni. Anu guay khang gangmei ganv khou, how ai ganv ti tu khou tu na. Ti perform swmei ganv crowd nunc ni na anu guay khou cheer up sw gangmei ti di na anu ganv kakhawmei samei ha. Hei di na de, anu ganv kakhawmei baihmei thu. Theiduakmei tiki paisa tha kei chuimei thu, chingkham tha kei chui. Chingkham kairuang khou tabui chu katuang function khat ta le. Khou tu, nang kairuang khou lu program khat sw kani na. Mei lu program khat sw kani. Mei lu program khat sw tei ai lu kanei na de song tei. Tau kanu rui sa gangmei thei layna tu. Tau kra nanu rui sa kamei popular sw samei pukan kummei samei dam tu. Mei zam performance ti di ta kanu rui gang khou tu bammei thu. Kum tu kanu hei azam number tu thay mak tu. Khou tei ai kumna, tinnamei sa ta tei kaimei sing nunc thu patmei tiki thu, galau khou rui thayna gangmei. Khou tei mi roumei kanaimei za ni. Kazam through tw rui na phone number la rui ki sw gangmei za ni na, matang, matang, matang sw gang. Phone sw gang tina thow dai, kum dai, kum dai, hei de, hei de, o, tu bi sw khou sw tei. Kum hei khou function kanei na, kum gang mung nuhmei za. Gangmei samei hei, ai thu arana tu tu kum twna, ai tu band mei sa pa. Du ka perform swmei samei hei, guitar khongloumei darkar e, khong khongmei darkar e ni, na madai, kummei nai sa pa. Kumna arana thu, as ai thu gang phurak ta pung di cho. Thow thow gang puni sa bo, tei kimkhwan gang puni sa e sini. Kimkhwan tei than lei thu, ai ki lu kha kanei swan puni, na nunc guay rui invite sw ti twna sa thu, nunc guay rui na khou khonglou ni sa di thu, ai wanmei ai kang pun de ai sarou tuang ni na. Nang sarou kang ta, anu kachu tu kachu rei bi za ti. Kachu rei kang tu, pou di ngang gu sam za ti. Sa ti ding tu kamei na. Gang tu sa di tu, sam za ti na. Sam tu, azam lu sam tu kamei thay te ai gang puni sa tu, azam lu pan ti na ni. Kum te azam lu pan tu, practice swm zing khong nu samei thay na. Ai tau sa ni sa bu na. Pou Zingam ne, ai re kanu thei le tat bammei hei. Lu perform sw ni khou, practice khat sin swmei. Anu guay. Bye bye, mi zam, meipui nunc gang ken, tuna nunc gang ken, gana nunc gang ken pa, thow zam, thow zam loi ta, sw tu, mathang, mathang, sw tu, kamei kum ti sw ngam ni, ni, ni. Kum, an, khul de, zang mai sw khou, kum ai ta kum back lou du pan di na. Kum zang mai khou. Kanu teta lei ra khou, kai kum sw ngam pan de, la tu nin kei ra. Thon sw khou, zai mai na gang tu. Thon sw khou, zai mai na gang tu. Kum sw ra, khou tu kamei tu recording bam bam tan di tu. Khou taimei nunc zam gang ke drama ki tu ngasi release tow kadabani sa ta pani gang kha lin na ngasi as artist lei ring e de tow how tu bi ya de kum nam mang ra kum niang kei de practice rou mi na. Kum just flying khou sw ru khou hei dap di la tu final kei gang tu. Sw cham cham mak pui khou flying khou sw ru khou. Oh, flying. Gang la court kum chin na kamei kum khou ta chana akuan ke thai ding tu ni. Kum sa flying tu kum kathau kei ra. How loi pa asei ngan pa flying ta ba mi na. Kana lu practice tat pau tu nu khou. Lu hei cham tow mak tuang kei thu. Lu cham tow tu. Ai tau sa, ai how rap khou album khou, makai nunc dam production de tiki thu. Lu chap da na full musician nunc le khou pa kai riki. Cham la ki recording swmei lu khou. Ai khou, 30% ni tina cham tow. Mei thakummei nunc le cham tow sam ka rup rak ri swmei gang tu cham tow ina. Kanu gay thu gang kudoi puni na. Date fix ra. Tak. Thazam lu ta, hei lu the, hei lu the, hei lu the, notation i kei ra. Chat, music ra. Mei pala khang, hei pala khang, mei kum sw ta ka, anu kum music ta puni, kum sw ni artist re, dungc cham na ke, chat, finishing khou gang ina. Kum ni recording sw gay tina. Akai zam swmei ganv khou thu. Kamei gangmei, kamei kat tapa kani. Hei tau ai na ham te, Rina, o, Rina ka sw mam tu. As, tran ri kri ri song gang ni. Maram tu, kaganv khou ti tu, atau tu, technology mak kena. Two track na khou kathap gulou samei thu, khong ken, guitar ken, bass ken, khou pa di, lead ken, keyboard khou nu khong gu nimei, khou sound vocal gu nimei nunc ni. Khou gum kang khou, two track, four track, lang kha track nunc khou pa gum kang tu, khat suai ra, ta han si. Pulak, pulak han bui di si. Kum tu, lu khat na khou one half day pura ta kam kanai na nunc khou. Na anung lu, oh, mei ti Rangui zam production kanei khou ti. Ai, mei ti Chaibung Jugin kau e. Lu khat na khou baro rui na mei khong padei makhai, punggung rui, tingzin kai katim de. Lu khat na nam khang khou. Plop kai katim. Anu lu padei nammei rui. Khong cham kai chuku nam thamei, lu padei, pura baro khou luai tina. Ti kariang ta de the, kazam lu, kan khat nam nai, dar kun nam te. Khou turi nau kummei, nau mei suai kai, suai kai, suai kai, suai kai, suai kai, suai kai, mei na, o tingzin bou suai kai na. Kum tu, zan ka la ka de tin sa pa. Kumna practice ti sw tau na, peyna tam nam kha time nunc na lu lam lam na nu rui na, thay bam ni nui ni, thay bam ni nui. Lu kan nam gang khou, zang ni thum tuang ka la ti kunu gay ha. Kamei tina khou, kange khou tina nungai rou du mei tu. Thuan gang da ban ni, mei tin nungai mei han da duan ra mei ni. Kum music tina nungai rou du mei tiki kum gang du pan de, kum kasiam pan de. Lu khatna khou za hapta khou lamei nai nungai. Na kanu rui nguimei ta pang phau. Pang phau tu kanu ka satisfaction pang phau sw na. Akai am ni tu bi suru ma sa so pa kan ti nu te. Samei kummei lu ka hin, santou kum santou mumei kum phau sw kum nai katuang ni na kai nunc zam tho gay tho. Kumna lu music ka thu than samei ganv khou, anu guay ke music khou sam ni ki gangmei masei na ma twmei thu, blindly lu hei phat na swan thau twmei thu, peyna baina, lu tuang bang khou kham khou thay gangmei ganv khou thu peyna thuk kina, peyna thuk bang khou nina. Kumna ai na ai sa tu sa rou mak ge, tiki atuang first lu swan thau mak ge, bou zengam bang khou rui lu swan thau. Ti kakhou hei lu tuang notation chamna, mi tari na, tone solfa tu chamna lamna swan gangmei na mi na. Kumna lu recording sw kangmei kummei album la pat khang e sana phung gang kang thau swan nimei tu kamei kamei tei sa ka swan nimei nunc tei gang dungc ni ki. Hei lu song ti tu sam kang tei kamei siamlou tei kum swan nu sa rou ri ki chamlou ri ki kum recording sw rap tim na di na. Kumna lu tuang kaba ti twna khay taimei nunc kumna sa ri ga ma kacham thauna lamna ka nu guay khou kummei tuang na lecity gangmei na. Kum ai na luai kan ning ning gangmei gang tu class tamei ti nunc nungai pary ge bo twna arana kum realize sw gang ni ni. Na ai Bukul Makhong Moirang khom tang khou taimei kan. Kai music college thu Manipur khou tu Hindustani zam na di na khou nai am ti kaganv tu ni. Gut tamei the sana gut tiki nang tabui tabui sw tha lam ta thanna ai lu tu album kanei katum thu kum swna makai zang kum swna namna swanlou the sa tu. O, nu zaumei la kang sana nu rou tina. Scale sw phungc chum kum din ni mei sana. Ni kamei na katuang harmonium phungc pat la ki zau na ta test sw na. Hei ngang o kum sw kum sw a di na kamei kum zai ta kum sa. Kainung khou kitchen khou kanow bam zai. Kanow rui lau kasi chung kaga le ai ta class lau mei class am test lau mei hoi. Kanow rui pana result sa rou tu ti de. Mai di loi chum mi ne. Mai di loi chum mi ne khur di din sana. Yani kumna kamei class ka jump sw ri ki. Jump sana promotion ti ri ki ni. First second year ka kamei sana. Kumna pustak pehle twna Hindustani lairik ka lau de. Ai lu de ti, lu de khou tei kamei rui kum kasak tu gangna foundation kasak tu sw rou na. Kumna foundation kasak tu sw rou e pustak pehle khou, baihmei thu kummei class tu kang khat sina rui thu laa roumei thu mak e. Kumna anu guay ke lam kang khou laa bam mak tei ai Pou Zangam ta ai request sw na Pou Zangam. Nazam. Thei thu na, natang khou replace sw dat gam khang. Masei kasak thu kasakloumei gay pung e de, gay pung e de sa. Hei di thi ne ai sa bammei kamei kum sa moi moi di ni ni. Hei di the ai sa bammei gang o sa tuang the. Music sw nimei nunc gangmei kang khat sina te anu guay thu instrument thu heimei kum thu khat sin bam mak kina. Kumna thu pai mak khe. Kumna ai thu mei tei samui samui di asei ni de ni. Asei nganvna ni kumna kai rui na zauc ganv khou lu samei nunc hei, tui sa khou tu, lukang nunc hei direct samei kummei. Mi tina poetic oi makmei, mi tui na, kai khang chana ting makmei kummei, lukang tre, kummei ni nai thu naimei ting thu nimei nai gay di ni, ti kaganv kaganv zam khung di the, mei di thu, ti anu ganv khou thu lu hei peyna thukna thu, lana thu swan gang gay e. Kumna, kra zana kin sa the, lu kasa thu compose swlou nunc thu bam e sa ni. Kumna lu khat compose swna hymei ganv khou hei ni, tabui tuang lungning kamei nai rui ni, lu khat hymei ganv kin padik difficulties tu kasa tu face tu sw sw khwan ni, ni za lung guay ke. Lu hei hy kanam chu kummei masei thu habit khou kum hy za de, ai rui kumna kakhan za e. Tiki ai rui thingnamei masei khat thu kamei writer rui na ni. Hymei kang thinking hei kum gang tuang ni. Gang kang kamei churup tei ni zang ka thina. Churup zang zang wakhan ni kum kakhan kakhan na i ni. Doctor kamei ta warning ti kani na. Tau kra. Tingpu leng so nang hymei tei ni. Kumna kamei churup zang tan dar ke kamei ha tau ma. Hy bo hy bam de. Kumna ai rui hy gang kang thu. Hymei twna ning pum kang khou sup ning ning pum ngammei na. Tiki masei hei hymei ning makmei tak na bang gangmei khat nai na. Kum zaucrong kang khou cha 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 gang kamei nai na. Khou tei cha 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 kum hy palou du tiam. Khou tak hy palou du. Mei kanu main ti hi palou du kan sai thu, kabang kai nimei ti thu imagination na kai wakhan khou, o, kum sa ki, kasiam ki, kum duanc kai gay na. Kum duanc kai gay na, kumna mamei, mei kummei ta, kumna anu rui hymei thu, than sa khou, lu kum, lu hei, kai, story kumna zar zar imei, ai rui thingnamei kanei, lu hi rou e twna phungc gang tuang. Story kumna pari swna kum hi kei rou tim ti ta. As, pulap sang na. O, khou tei ai rui kum kasiam pat dat ta ti samei tei ai tei kum thay di na ni. Kumna anu rui ai rui hi damei thu, lu hei duanc damei kang khou duanc gay khang hi e na. Ni. Duanc gay khang hi e samei kaba thu, tau, kara ai, bukan kamei tiki ai rui na lang khat sw rui ki kasiam ting e sa ding the. Kumna im kang khou bukan kummei na zauc kum ta sa khang e na. Kum sai thu bukan kummei na zauc kum ta apan ti e. Ni, kumna ai na kum khat khat ke tak, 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 masing kum phur ke ai tu kum i na. San tu scale dang ka, kasiam gay khang tu, kum beating tak la gay khang tu. Kum ke kasiammei baihmei tu kum pari swna hi gangmei nai, pari swna hi gangmei tu, duanc han pat dat khang, lakang kasiam gut dat khang, hap gut khang, hian patmei, la gut patmei, dan patmei, kummei peyna nai na ni, kummei kasiam, kum nai ke, ana tu thu, peyna ni i gangmei, kum tin thu, hi roumei kasa pina thu, kum chap, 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 chana, duanc gay khang tei, sonnet pha khang i na. Sonnet phamei tiki nungaimei sei tiki sana, sonnet pha khang kum i e 12 line kummei, 15 line, kummei nunc na zauc ki, kum hi nai na nunc guay thu. Kumna ta, tau zan nunc rui na lu swan thaumei ganv guay, heikummei 90s ganv khou swan thaumei ganv guay ni, ke tau tau swan na bammei nunc le difference na ni kalaimei kummei kahow pat bo samei tiki ni kum sa sa. Lei khou swan gangmei tuang lu nunc le, tau tuang lu nunc le samei ni. Thei thu masei nunc le tu sa, lu tu ari arimei nu gay hen di da, zen di da samei kum nai gay di de. Mei hei, anu rui swlou e, anu rana thuanc kumei zam la bam namei. Mei hei, Hindi ru kin as thei thu, as Dev Anand ganv khou zam lu di, as mei nu gay hak ni kum sei phou kum tat ngam bam di ni. Kumna tau taimei nunc rum khou lu khou kin de, arimei nunc tei kum how nu gay bam de. Anoumei nunc kin ai akhou knowledge phangmei sam khou de. Kumna ai gay thu lu hei samei kang hei lasting oi nimei lu kummei thu kum hei pet pet sw nina. Kadai, kadai sam thu kum zauc e, lu kum kin zauc e ti thu. Atau tam lu re, tina khenamei samei khou tau rui na ai kara samei ti di da. Akai thu ai rui nang ta ngui e, zen e samei ganv khou hei lat hei ko na sa ganv e na kakhu nungc thu. Thingpuang kung khou, munpuang kung khou, nang tei luai na khou kummei sini na, kamei ta nang ta sa ngam mana ai na. Una tu ta ne, praman sw ra ki ni, example kakhou sa kum ni sw ki sa na. Atau rui thu, na ban si le ki direct ai nang ta zen e sa ngammei zam lu ra. Tuang system di na tau zam thu. Kumna ti ai tau nunu thau rui swan tin tu samei tu thay mak khe. Tui za, kaipi ni tat the, kaiba ni tat the. Mei Keisamthongmei zam lu na. Thei dau ta, Fulling Culture Organization ta. Ai Keisamthong khou bam thau e, Kakhulong khou pon e. Keisamthong khou rui na brought up sw na. Keisamthong drama peyna Fulling Culture twna organization nai na, drama tanmei nunc bam na. Kanu thu best na, ei tau, Hindustani best de. Kumna, swan bam lu, mei Keisamthongmei chu ti nungai pra kani lu hi pu nunc ta a zang wakhan kati de. Twn thu kum kakhan bam na, kum na. Tiki. Kanu rui swan bam ni thu, melodies nai ni swan ni sa pa. Tina, kaipi ni tat the, kaipi ni tau thu rhythm tei hit sw ra ki kai, music video lang ka swnumei zam. Lam gay nimei tuang thek na thu ta kading cho. Na thu rui na zen nguimei ta ni, wakhan ka kum nungai na ke lang ka sw bammei zam na thu kum tat tinei na. Kumna tina thu khenamei thu nai ka the tau ganv ka thu, tau ganv thu. Nen swna sam gang tau hei, lu kang khou peyna best swmei na. Music nungaimei. Ni, rhythm nungaimei. Mei nungai ramh kang khou. As, pat pat duro. Swmei tu, most tu sw khang, lam gay khang. Nung rap khou tat nungai khang. Tan tan khou pat tiken, tan nungai khang. Kummei zam khat di na. Tam ta kai zangmei lu nung pat gang tu, mei riau si e, twna ni kumna ni. Kummei lu tei, kum samei nai na. Kummei, peyna nai tei kumna, mei tei khenamei sam khou. Taw ganv rui na, ru kang literature tini, tina, kai tini hit direct sw the, kahu nungc tw rui na, khat khou kum base sw ki. Sanimei tei direct sa ngam makna, bai tu thei riki kum samei da tei kaning hei tei ra tei ti the, khenamei samei khou. Tiki, taw khena tamei sa bammei hei, technology development thei layna, recording system kem peyna khena ti. Kra ai sam tu one take fail sw tei, two take kum, three take kum, anu tu gang di ni. Taw tu kakek, kakek na kum ai la nu di sa pa. Taw ai lu kakek ka kum salou za, mei rang de cut sw dur ki. Join sw dur ki kum recording nungai di sa pa. Any style nungai na. Kamei solei kham na gang da gang khat le gang solou du ke nu de, kazam kazam convenient gang khou gang son ke nu di na. Anu recording swmei gang khou thu, asmei gang khou thu, paimei gang son chamloumei sai tu. Track khatna khou vocal kathumh pa gu li sai tu. Azam nam tang tiki kazam tu kum nam da gang nam sai tu, azam tu kum, azam aru tu nam bim kai da ni ji. Kum di tu, khat ganv thumh son cham tu ni, khat suai tu ni kum, azam suaimei ti delete sw ke, kathumhmei ni zam kum taanv kan ni di na, mumit kan di na. Kum tu ding thu, mei ti khat ken sw si na. Taw ganv thu, vocal kathumh son ken, kathumhmei na kang track khat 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 kum lou ka ti ra. Kum instrument kan 24 track gu lam kang thu, kum tang ngam ti sa pra. Kaganv khou ti thu, makna pey ni lila na, son gang e da. Zing ganv tu bui chu ni, diu recording ta bammei, tingsei khou ka somei thu, kadun krak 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 na, as, kidau tatna lila hakna son di, taw ganv khou zam recording thu, as, peyna nungaimei recording di mei thu. Na tu tan mak khat bam kai gang de mei, hei swlou tu, tu tan, tan peyna nungai thina taw nungai. Kake, kake gaymei ti ni ni, mei lou du hang na ram kummei. Than chang ka photmei zam type khou gang thina. Kagang thu day hei pulap whole day di ne kum kai ma. Swluai kai ma, ma phau tu kumna dungna, khwanna. Hei tei kum as khat luai phau kum khwanna, kum bam tu as peyna lila hakna tu son gang e. Selling tamei phau zau tin ne. Anu nang khat nina lapa ri sa bam pra de, kin tuang album lapa lou sa bam pra de. Selling bo anu le ta li zau rou na. Mei sa. Kalam thu, gang damei album lapat ngam da khang twna anu hei tu phau tatlou na. Karam cham ta. Selling phau le tatlou na. As khou tu ka lat ni nungai ngaimei feel peyna sok tu swmei peyna chu gang e. Nanu thay tu mang de anu gang kalau gang kalau ni de. Khou tei, as, masei tei ni lei tang ngam lou ni tu, di sw, peyna sa gangmei nai na, kairung sa nai di na. As, khou tei tingmei lungning tu zin zin ni na. Tiki, o, mei, sa nuh mak khe, kamei hei tang twmei na, thay tang twmei ne. Kazana ta, namei tei katuang lat ta, kamei ta, kamei rui na support sw ngam twmei ne. Nge support sw nimei lungning mak tu ne. Meic ganv khou lupa lingu timei cassette khatna sin kamei la ngam, kamei kapum tatna support sw rung sin. Lupa lingu tw rui na la roumei ganv khou, mei tei kazam support khat le sa pat di da. Kazana ta kamei ni, zan ni samei tuang, tihowmei tuang activities ni na, heikummei ti sin, tihow ngam bam peyna nai na. Kumna peyna lungning kabu kabu gangmei, peyna saru de. Saru mak the namei. Timei nunc ti thu, kakamlou tin di the. Kumna saru gang de ta bam khwan si, mei tei overcome sw gang si sa pat ni ta thu. Kumna, ta oja na hei lu swan gangmei hei, kum swan gangmei, besides, lu swan gangmei taanv dui kummei kan kum taanv na sw bo samei kan ni kum sa lo. Source of income sap ta di ni. Source of income thu anu na sw tu, ai nang ka de, ai private school teacher sw na, 16 years ai private school teacher sw na. Tiki asan ai pharak tamei samei khou, lu khou ke peyna focus sw gang e, concentrate sw ngam makmei matang peyna nai kani na. Maram thu ai hei, Zeliangrong Student Union khou Imphal area tuang ai secretary tingkum lu bu phunglou na. Mei tang tu ka phungc ganv ta ai taanv kan the tu bammei ganv khou tei. Sam tu social worker ka swna ta bam kang thu kai kapou gang ngam makmei matang dai di na. Kum tu tu mei ganv khou ti tu lu ti kum secondary kum lou ganv ka thi sap ra. Mei tang luai taanv kanmei tang khou tei. Ai ta taanv kan the twna bam kanmei ganv khou tei. Student Union na thu rui na, mei ta ai ta the Student Union zam na thu tei, lapatlou dar ki na. Zukam na secretary khou paglou ta thin si. Ceasefire ka tan da ni bammei ganv, kai nung ganv ganv ta. Second batch ka ta. Kum tu zukam na secretary na thu paglou ta, social worker na thu kum ta da ka thina. Kum ta kai ta kai gang the, zing ganv kum tat the, society khazam khazam kum approach sw tat the, kairung simei numei patmei nunc zam negotiate sw tat the, ni. Kummei nunc zam kum tat bam ting thu na thu kan ken bu ngam min si, source of income mei nai thu. Khang thu mei ka ai ken O, mei thu kabu rang bun the twna ai kumna, ai private school, ai teacher sw dat tina, teacher swna ai school kanei kathumh sw ganglou du de. School kanei kathumh sw ganglou du damei tang khou ai retire sw kan the twna ai private school khou ruina ai retirement la de ruina, retirement san tu kanu guay na EPF twna private na kanu ni pension scheme naina, kanu guay kin talou bro le, twna khou tei ai retirement la ka the. Khou tei thu na retirement la rui ki, ataw thu kai khou home support sap ta the, na kanu rui taanv bammei zam profession nunc ni, hotel phaten ganv zuammei nuhmei thaymei khe kummei nunc khou ta ai kum kasak support sw ro, na nunc caring sw. Taw, kai tuang fathers tuang, kummei tuang ni, kummei talou dumei tuang, kum pension beneficiary kummei kasak. Kummei na hei kumna flying khou ai na business kasak sw roumei kummei. Hei kummei na source te. Hei tei survival sw kum bam tuang ni taw. Bai thu source bai baimei business dai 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 daimei thu swmei de. Gay tu kumna taw mi tuang position khou khwan gaymei position khou kumna bam bammei ni. Oja tei, oja rui na credit ti nimei ni kai mansei nunc guay sa nai sai tei tu ni. Kai asei tuang video through rui na kum thaylou bam nunc the. Ai ta, ai credit ti nimei samei thu nang khat di ti the. Public khou, peoples nunc khou ai mostly credit ti ni the. Beside ai ta phungc patlou bammei producer nunc khou ni. Hei khat second khou ai ti ni e. Kanu rui phungc patloumei sai tu tuang voice public khou ai ti how ngam tuang mei ti chu ngam ni ta nimei na. Ti beside public nunc tuang nuh kai e twmei tuang comments support rui na. Se akhang ni performance gang damei tuang future khang hei. Kumna, zang gaymei ni kum nai na ni, kummei zang rui na, ai tuang credit to producer and peoples of Zeliangrong. Hei nunc khou ai tu kum credit ti tiilou ni the. Kumna taw, oja na kin sa comeback sw da pan the, comeback swmei ganv khou hei thu lu hei first swna phungc pat nimei hei oja rui na irou kummei lu tei phungc pat khang ni namei tei thu baihmei lu ni sponsor sw gaumei kummei. Ai phungc pat le thai thu lu hei, nang khat na nung de, ai phungc pat thai lu hei azam aspect thu, lu khat namei the kathupna phungc patmei ta ning bam tim di. Sam tu gayna thu phungc pat le, gayna phungc pat le samei kaba thu, gay gang e sai tei baan touch swm kang khou le la ngammei na. Kum sai thu, kanei kathumna khou hei, baan touch sw chui sw ra ki, maansei rui ni kahaw nimei tuang thiak tei ni, zauc khou ni twna thu kum planning de taw sw bammei. Tiki first ai rui na tuang plan thu, ai tuang thau rey khou solo kummei lu nunc taw, maan kamei nunc hei, chu tu chulou twmei nunc hei, mei nunc kam hei recollect swmei twna ning e. Recollect sw ki phungc pat leymei the twna ning e sam thu maansei nunc ta chu han damei ta, thau rey solo kummei ta, mei ti chu han damei tang mei lungc tei, anoumei kathan ni, khat kanei kummei na haplou khang kummei tuang la khan de taw ai ning bammei. Hei twna di the, baihmei thu, thei tumei thu ai ningmei. Kumna taw oja rui na ni, kai taw viewers nunc guay kara khou ni, singer swna thau nimei, kumna kena composer swna sw nimei, azu ke nai bam khwan nuh e ni. Kumna oja thu experience nai gang tuang thena ni, tingkum sana kum nai gang tuang thena, oja tuang knowledge khou naimei, kai advice kummei, tips kummei ni, kumna kai share swlou khang. Writers, lyrics imei sw ni sai ti thu literature hei peyna thaymei darkar oi. Language hei karu karamei peyna lizauh ta nina kai khou ni. Kumna language khou latkaeng khou ti the, kai rui na, lu khou swna phungc patmei ganv khou thu, lat swna ke lu de, lu ke lat de sa bam khwan sin thu, lu khou phungc patmei ganv khou thu, kai rui tuning swmei ganv khou, latkaeng ti kumna pronounce sw ngam bammei tang nai ka tuang na. Mei hei. Kumna mei nunc tei khat le kum ki, taw taw, akai khou hei level kum kanei pa kum nai na. Tingnak thu re, zaengna chu tuang latkaeng hei. Tina baihmaimei nai na, baihmaimei sam thu, akai rui khou rui, kidai khou rui na, azam. Na tu gang tuang twmei tuang khat naimei tu kumna. Mei ke balance sw rui ki hi ngammei kage nai na. Mei tei hi roumei sai di thu, akai nuhmei ganv khou nuh simei puni. Kummei ki nina, kai, zaeng khou bammei nunc guay na mostly, mei sa ni sa kan tina. Ai chu roumei kasam thungmei lu khat tina. Thow rui na thow ta, zene sa tuang cho, mei lu kang nina. Suanmei ganv khou thu, thow rui na thow ta, zene sa tuang, sa rou twna. Tuang samei lat tu tabui rui ta ruang rat khou twmei ruang khou sa nai na. Kumna, Kai thow ruina thow ta zen ni sa tuang cho, sa nimei tei ni, kasiam kaimei ganv khou tu thu, khou tei di zauh rou tu ma tuang tho. Kummei ki nai gay na, kumna na tu ruina, hei ti the, akai anu guayna, public khou tatna, kumna khat tat gathering sw tamei ganv khou, social work sw ta bammei ganv khou tei, anu rana sin kum kiu na the. Atuang le, azam le, sa bam khou ruina, kai hei lat phan ngam ti, twna kum kiu na nai na, anu rana sin dungc na na, baihmei ta tuna mi de, anu rana sa pat de. Kummei tuang nai tuang thu, literature hei tina thaymei na thaymei ruina, hiroumei thu, kahaw e. Kum ke lu swan nimei masei khang swna thu, hei tei i nimei masei khang tu ni, composer khat sw nimei thu, kai, kamei thinking capacity, tina melody oi mai mai, namei tina, singer nunc ke na ni, composer nunc ke category nai na. Tai sa, ai sa mi na. Singer ni category nai de, composer ni category nai de, writer ke category nai de. Tabui tabui category tu samei ganv khou, khalina writer i nimei na sentimental writer khou ichuimei category naimei nai na. Kasa ruina, akai modern khou, romance khou ichuimei ni nai na. Kasa na patriotic khou ichuimei nai na. Kumna category tuang tuang nai ngammei sa pra. Ti ganv khat na rui thu, all over sw ngam makmei ni nai na ni, thakumei common sw ngammei ni nai bam mak de, well and good hei ti tu ni. Kumna singer pang khou ni na, ni, melody sa chuimei, ni tu ruina, kai sentimental khou sa chuimei, kumna, western music khou sa chuimei, kumna mi tu ruina, kai patriotic khou kum ka heina, heinamei thei layna. Kanu kanu tuang kumna category hei kumna thow kummei na langmei swan chuimei nai na. Thow kummei nau nenmei chuzaenghmei lu swan chuimei nai na. Kummei nunc na kazam kazam category hei kumna karang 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 kumna ai thu, singer nunc ni kum type type nai na. Kazam kumna type different type ni ting thu kazam kazam quality kum tuang tuang pat de na. Na singer khat na ruina, kachunmei phung ngammei samei le la katuang de. Ta anu guay khou hei rock zam tiroum kang khou chana ta namei na. Ni. Kumna rock khou, pa heavy rock khou kai kamei na. Kum dan the, sai marudai ti ni. Thai ta, marudai ti. Paul sam ta. Pong bammei, kasom ni. Kum dan the, kamei ta kum sarui sai ta kamei ta. Talau! Khou, akai Zeliangrong khou swan nimei, lu swan na bam nimei thu, nang na de, akhou kum sa cha tin the, kamei ra. Nang ai na nimei chumna, kamei na kum akhou, zeloumei ti sa pat di da. Kumna, melody khou, sentimental na swan nimei thu nang di de, twna kum kamei kum sa sa na, kumna, ai thu, kazam thu category khou kum ta kading thera. Kazam thu na tu khong khaimei de, kau khaimei di di de, kazam thu. Masei khou kumna crowd enjoy ti swmei di di nchi. Energetic oimei. Kazam thu kumna. Kamei hei kazam lu thu, mpeyna healthy swmei tei chu sw nuhmei lu na. Kumna kamei ni healthy sw ti makmei zaeng khou ruina, tina cha ti mak na e. Kumna lu swmei samei thu health mpeyna kage nai tuang tuang ni. Kumna tei taw sa ni bam khou, galau nunc khou. Lu swmei ka swmei hei, akai gym khou fitness tanmei hei, darkar oi di na. Pum kai khang na mamei. Fitness khang ha, pum fitness khang ha. Mei hei tabui sw sa gang khou. Lungs hei mpeyna use sw na lu sw gang khou. Lungs hei. Khou dina tri bammei puan na. Mei hei tri ngam bammei gang khou, kai lu sw ngam na. Kumna ai nu ken kaganv khou, swan thau ram gang khou. Scale mpeyna kauna swan ngam di na. Tau Hindustani mei pu Oja Tejendra sa bam hei Bhat Khande langkak khou, Lucknow khou kamei Visharat pass swmei pu di na. Manipur khou tu top di na kamei. Udit Narayan kanu rui kamei sir kau bam pu di na. Music director sw kamei Mumbai khou gum kau, Mumbai gum kau. Udit Narayan ka, Udit ji, kamei sa, story ta. Ai rui how rou chi, kamei rui laa gang damei, kazam ta cham ma se, nunc ni laa gang damei pari ha. Ai hei kamei ta mpeyna tu kumna tina sa kamei aram kairong khou bamlou du nchi. Kumna apa Ken Song and Drama Division khou bam timei thu. Lu masen tei kanu tu kum tina gang tuang ni. Kumna khou tu ruina ai kamei tei the mpeyna keep touch swna kai neighbouring swna gang na. Ti lu hei ai ruina swanmei ta ning ma bam khwan si thu. Kanu guay ta thu ai ruina. Lu swan swanmei bam thu ai gu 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 tan nina. Kumna kum nu nimei za tei suai twna. Kum twna the. Tau thu kumna generation Tau young generation nunc khou, singer nunc khou sa ni bam na health maintain peyna sw ro o. Ai sa ni tu health maintain. Asei pau hei ai health tu gay mak bang khou tu ai churup zang mi na. Churup zang zang mi. Apam nunc le kum party tana nap chau tu na ka ta bammei ha. Kanunc kum churup zang ni na. Kumna party zu ban de sai ta ai kanung churup lu rei rui. Akhang na tum pu lu puni kanung khang ai churup lu na. Ta kanung kai tu tum pu tum zu churup zang ki zau zang ngam na. Kumna as kum chang mu sui sui na kum akhou kan ti gang ding. Ai ke kum la chui na la rou de, kum mathang kum ti rou de. Ai ke kum party manner de ni. Ai ke la chui na la de, sai kum ti rou de. Zang mang sini wa kanu ke, kanu ke thai te na mei na. Pari tu kum nuai ti ding tu kum churup zang lai, kum ti gang gang ai kum la chui la rou di na. Kum la rou kum sin lou di. Ti dat ai kum ti rou dat. Kum swna kum du du de. Kum tu tan ka agay ka tu bammei zam ai agay ni tu. Ti ke, oi, marak marak tu gu tu nai ni. Ke agay ke ai kum nai ni tu mei. Mei lungs tuang problem peyna nai nimei zang kari na ai churup kanu thu apam na nunc le ke asna zam principal mei tei pau thu peyna gay. Bai tu nung thaymei tiki thu churup kanumei sinswmei zam principal thu peyna gay twna ai churup ke hei ke hei na mak tu ni. Tiki apa kanu thu lu tu swan di tiki thu kanu thu churup tu chang di tu kum tu thaymei mei tei thu katuang tuang health tei laymei khang the. Kum tina di the. Ta thu ai sa bam the health, singer health maintain sw ro. Hei di the. Ngai ti kumna aniu kum luai kang sw ru khou ni kumna asei khammei swna kai tuang oja rui na kai viewers nunc guay thaymei latkaeng khat kanei ni gaymei kum kasat lou ro khang twna ti thay. Anak thu ri tu asei Chunginchung tuang channel khou zaucna bammei viewers guay tu nina Chunginchung sini kumna encouragement tii ro khatni sponsor sw ro bammei Chunginchung na tu tani ai na ni kumna anak thu ri na peyna thuanc kumei na e. Gangdunmei nimei kai tuang channel hei tingsang gang ta kai ngang khou mei gay namei nunc view si chui sw rona support sw ro twmei hei ta kai kum sa rona ai ngang kan the. Thuanc ku ha e kumna mei guayna kai asei kai tuang chakhwang swmei oja ta ni ni kai Chunginchung swna asei guest ai lou o na samei ganv khou neira neira na ni kum kaganv sa rei palouna kum gangloumei khang ta ni oja ta ni pati daina thuanc ku e. Heikumna katang khou taw oja hei lu swan khou dat pan the na ken sa bam the, gang dat pan the, hei gang dat pan the, mei guayna na tarina bammei, dap tarina bammei oja ni kum gang dat pan the. Kumna gang datmei ganv khou ni oja ni pung gay zang gaymei sw khang ni swnaw nimei mak khang mei guayna na ni laa karumna kumna huayney rou pu o twna kumna zaenghuay tuang the mei guayna kumna oja khang ni kumna katiulou pu o gang datmei ganv khou ni gay gaymei like ni kum duanna ti ti sw ri kina ni na gay the kumna mei guayna sei khang program ta khou rui na nganlou the kumna katang katang khou ni kai guest gay gaymei kumna ken phungna guang ta bammei guaymei na sei khou san thu thuanc ku the.